Millie. Oh my god. Milliana. Oh, Nana. Pobrecita, se murió el perrito. Se murió. Does anybody else's dog do this? Sit. Wait. Sit. Come here. If you put your hands behind their head, they use you. Bedtime. Let's go. It is 10 o'clock at night. Let's go inside. Come on. He knows where you're going. Nope. He's like, roll your dice. Good boy. Ruru, che fai? Scendi. Scendi. Hey! Oh, my son. Baby. Don't ever
eat my hair again. Lola, Lola, come here, baby. Oh my God. Olá pessoal, se vocês gostaram desse vídeo, peço por favor para que vocês curtam e se inscrevam no meu canal. E se puder, compartilhe eles com seus amigos. Valeu, obrigado.